C'était trop peu d'être blanc. Le lys était candide. Rien n'avait de souillure et rien n'avait de rides. Jour pur. Rien ne saignait sous l'ongle et sous la dent. La bête heureuse était l'innocence rôdant. Le mal n'avait encore rien mis de son mystère. Dans le serpent, dans l'aigle altier, dans la panthère. Le précipice ouvert dans l'animal sacré n'avait pas d'ombre, étant jusqu'au fond éclairé. La montagne était jeune et la vague était vierge. Le globe, hors des mers dont les flots le submergent, sortait beau, magnifique, aimant, fier, triomphant. Et rien n'était petit quoique tout fût enfant. La terre avait parmi ses hymnes d'innocence un étourdissement de sève et de croissance. L'instinct fécond faisait rêver l'instinct vivant, et répandu partout sur les eaux dans le vent, l'amour épars flottait comme un parfum s'exhale. La nature riait, naïve, colossale. L'espace vagissait ainsi qu'un nouveau-né. L'aube était le regard du soleil étonné. Or ce jour-là, c'était le plus beau qu'eût encore versé sur l'univers la radieuse aurore. Le même séraphique et saint frémissement unissait l'algue à l'onde et l'être à l'élément. L'éther plus pur luisait dans les cieux plus sublimes. Les souffles abondaient plus profonds sur les cimes. Les feuillages avaient de plus doux mouvements, et les rayons tombaient caressants et charmants sur un frais vallon vert où, débordant d'extase, adorant ce grand ciel que la lumière embrase, heureux d'être, joyeux d'aimer, ivre de voir, dans l'ombre, au bord d'un lac, vertigineux miroir, était assis les pieds effleurés par la lame, le premier homme auprès de la première femme. L'époux priait, ayant l'épouse à son côté. Ève offrait au ciel bleu la sainte nudité. Ève blonde admirait l'aube, sa sœur vermeille. Chair de la femme, argile idéale, ô merveille! Ô pénétration sublime de l'esprit, dans le limon que l'être ineffable pétrit. Matière, où l'âme brille à travers son suaire, bout, où l'on voit les doigts du divin statuaire. Fange auguste, appelant le baiser et le cœur, si sainte qu'on ne sait tant l'amour est vainqueur, tant l'âme est vers ce lit mystérieux poussée, si cette volupté n'est pas une pensée, et qu'on ne peut à l'heure où les sens sont en feu, éteindre la beauté sans croire embrasser Dieu. Ève laissait errer ses yeux sur la nature, et sous les verts palmiers à la haute stature, autour d'Ève, au-dessus de sa tête, l'œillet semblait songer, le lotus bleu se recueillait, le frais myosotis se souvenait, les roses cherchaient ses pieds avec leurs lèvres demi-closes. Un souffle fraternel sortait du lys vermeil, comme si ce doux être eût été leur pareil, comme si, de ces fleurs ayant toutes une âme, la plus belle s'était épanouie en femme. Pourtant jusqu'à ce jour c'était Adam, l'élu, qui dans le ciel sacré le premier avait lu. C'était le marié tranquille et fort que l'ombre, et la lumière, et l'aube, et les astres sans nombre, et les bêtes des bois, et les fleurs du ravin, suivaient ou vénéraient comme l'aîné divin, comme le front ayant la lueur la plus haute. Et quand tous deux, la main dans la main, côte à côte,
errait dans la clarté de l'Éden radieux, la nature s'enfond sous ses millions d'yeux, à travers les rochers, les rameaux, l'onde et l'herbe, couvait avec amour pour le couple superbe, avec plus de respect pour l'homme, être complet, Ève qui regardait, Adam qui contemplait. Mais ce jour-là, ses yeux innombrables qu'entr'ouvre l'infini, sous les plis du voile qui le couvre, s'attachait sur l'épouse et non pas sur l'époux, comme si dans ce jour religieux et doux, béni parmi les jours et parmi les aurores, au nid zélé, perdu sous les branches sonores, aux nuages, aux ruisseaux, aux frissonnants essaims, aux bêtes, aux cailloux, à tous ces esprits saints, que de mots ténébreux la terre aujourd'hui nomme, la femme eût apparu plus auguste que l'homme. Pourquoi ce choix? Pourquoi cet attendrissement immense du profond et divin firmament? Pourquoi tout l'univers penché sur une tête? Pourquoi l'aube donnant à la femme une fête? Pourquoi ces chants? Pourquoi ces palpitations? Des flots dans plus de joie et dans plus de rayons? Pourquoi partout l'ivresse et la hâte d'éclore, et les antres heureux de s'ouvrir à l'aurore, et plus d'encens sur terre et plus de flammes aux cieux? Le beau couple innocent songeait silencieux. Cependant, la tendresse inexprimable et douce de l'astre, du vallon, du lac, du brin de mousse, tressaillait plus profonde à chaque instant autour d'Ève, que saluait du haut des cieux le jour. Le regard qui sortait des choses et des êtres, des flots bénis, des bois sacrés, des arbres prêtres, se fixait, plus pensif de moment en moment, sur cette femme au front vénérable et charmant. Un long rayon d'amour lui venait des abîmes, de l'ombre, de l'azur, des profondeurs, des cimes, de la fleur de l'oiseau chantant, du roc muet, et pâle, Ève sentit que son flanc remuait.